Grupu de Média Nasionál lansa televizaun, rádiu no multimédia iha loron 15 fulan Juñu tinan 2017. Harii husi investidór timoroan, GMN mai ho ninia lema lori Timor ba mundu, ka De Timor para o Mundo. Harii ho intensaun atu kompleta mídia sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, GMN kria ona programa oin-oin hodi informa, eduka no diverte telespetadores no ouvintes. Ho ninia kobertura iha territóriu nasionál no nasaun balu iha Sudeste Aziátiku no Pasífiku liuhusi satélite. GMN mós kria kanál YouTube hodi habelar informasaun husi rai-laran ba timoroan sira ne'ebé hela iha rai-liur. GMN hanesan mídia privada no komersiál, no mós kanál nasionál primeiru ne'ebé halo emisaun durante oras 24, ho konteúdu oin-oin. Programa sira ne'ebé GMN oferese barak liu ho lian Tetun no Portugés. Opsaun ida-ne'e nu'udar kontribuisaun ida hodi ajuda dezenvolve lian ofisiál iha Timor-Leste. Hahú husi Prezidente Konsellu Administrasaun to'o funsionáriu tomak, ami hotu konsiente katak GMN la'o durante tinan 6 ona, tanba grasa Maromak nian. Maromak tulun GMN liuhusi parseiru sira hodi hamoris GMN. GMN mai ho misaun ida atu lori Timor ba mundu. Iha sestu aniversáriu hakarak halibur opiniaun, krítika ho sujestaun hotu, tanba tempu to'o ona atu halo mudansa no kontinua informa, eduka no diverte hodi bele alkansa mehi ita hotu nian, lori Timor ba mundu.